Leitung in dena i cih mana itna, daihna, nopnate zong Pasian kiang pana i ngah le Pasian lo tawh i ngah theih a om mah banga power, authority, lawgiver, decision maker i cihte zong vangliatna, thuneihna, thukhun i cih maw, thukhun, thukham ci ding maw, thukham bawl ci ding hiam, thukhentat i cihte, tua zong Pasian lamkhat pan gen leng Jesu Gumpa le Topa in kisang cih kammal khat vei ciang i mahmah zong kizang khin a, Jesu Honpa le Gumpa kizang cin a, Honpa le Gumpa pia kibang hi na, a taktak a Gumpa le Topa ding hin mah. Topa, Gumpa cih ciang i mawhna pan hong gumkhia na, sihna pan nuntakna ah hong gumkhia pa cihna hi in. Topa cih tak ciang ka nuntakna thunei pa cihna hi in. Ka nuntakna ah lordship, mete, kei a dingin a tet tak hi in. Ka nuntakna dinga kei power zang ding hi lo in ah, ama power zang ding. Halleluiah. Kei thuneihna zang lo ding, ama thuneihna zang ding. Amen. Tua ahih manin ka nuntakna hih sem ding, sem lo ding, hih man, man lo cih upadi thukhun ding pen kei hi lo ding, amah hi ding. Halleluiah. Decision maker dena i gen, knowing good and evil i gen gen mah banga, hih hoih maw, hoih lo maw cih a khentat ding pen ei hi lo in ah, Pasian i hoih a sakte hoih hi i cih kul. Halleluiah. En hoih i sak kei phial zong Pasian in hoih a sak le hoih hi i cih kul mai ai ve. Amen. Tua mah bang en hoih i sak hang Pasian in hoih lo a cih le hoih lo i cih kul. Tua pen amah decision maker i cihna hi, tua pen Topa i koihna hi ve. Amen. Tua hi na, hihte pen i cih taka Pasian a om in, ei a om in, ei a i zat khak ciang pen Pasian na na nuam lo, na na heh ci ding maw, na na dah ci ding hiam? Khasia maw, Pasian na na khasia in, Pasian i khasia sak khak pahpahna, Lai Siangtho lui sung khawng en le hang a diak in ah, Lai Siangtho thak a bel Pasian heh cih valval om kei in, kitamgelh kei in, Kha Siangtho hun a maw, Kha Siangtho hun ahih ma pa hun a bang bel Pasian heh mahmah, a mite tungah a hehna meiso bang kuang valval bang khawng kici lang. His fierce anger burn out. Kuang kici kici kei mah. A hehna mei kuang bang kuang zaza ci kei liang in ah. A tua a kuan zaza nate en leng, denate i zat khialhna hangte vive maw. Spiritual authority, dena i gensa mah bang, hi, dena i gensa maw le. Oh, okay, dena i gensa hi in cin. Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah dawimangpa, a kei le i galpa i zawh nadingin, i zawh theih nadingin, a kei le khanin khagilo le galte i zawh theih nadingin authority hong pia. Hi na, hih tengah bel a reference dingin gelh kengin maw, gelh kengin. Hih sang hi kei na, hih tawh a kizawi tawn mahmah, a ki-unau mahmah verse khat pen Late, sorry, Matthew maw, Mate 28, 10, 20, 18na. Matthew 28 tang 10 le tang 8na. Van le lei a vangliatnate kei hong kipia hi ci. Bilbel ah. Van le lei a vangliatnate kei hong kipia hi. Tua hi manin mun tuamtuam ah leimong dawn na vak unla, ka gupkhiatna thu gen unla, mite, gupkhiatna thu a sang mite, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Hun bei dongin note kong om tawntungpih, kong ompih, kong ompih tawntung ding hi a cihna a tung deuh a maw. Tua tengah van le lei a vangliatna kei hong kipia cici ciat in. Tua pen kei zong critical thinking ci ding maw, Pasian Lai Siangtho kammal pen nidangah i theihsa hi napi in, bai a kal ci ding maw, a thuthuk. Ka ngaihsut tak ciang bang mukha ka hiam cih leh, Jesu in lei le van a vangliatna kei hong kipia. All authorities in heaven and on earth has been given to me. Lei le van a vangliatna kei hong kipia. Tua pen a bang hun a gen hiam cih leh, hong si in, hong thokik in, a nungzuite kiang hong kilak in, ni 40 hong omkhawm in, tua khit tak ciang van kah dingah kithawi cianga a vaikhak nunung hi in. Tua sung teng bang sem hiam cih a background en kik lehang, a context, a tua a genna i a context gen lehang, a sep ding teng sepsak, mawhna leibang lohsak, Tua ciang hih Isaiah sung khawng a thuciam lui khawng a kigensate en lehang, tua sung tengin ah leinuai a lutsuk in ah sihna hell kongkhak va sukham ci mai ni mah, i tel theih ding ah, sihna hell kongkhak va sukham, sihna gu teng va sat mai, tua teng a zawh khit tak ciangah misite kahtohpih, vangliatna tawh hong thoto, hong thawhto khit tak ciangah, hong thoto bek hi lo, ama vangliatna tawh hong thoto khin, hong thawhto khit tak ciangah Kha Siangtho hong piak kik theih nadinga vantung a kah dinga a tua a transition period lian hi in. I gen nopna ah hih tengah authority a cih a gen pen bang authority hi ding hiam cih ka ngaihsut tak ciang Pasian in a thak mang phawksak hiam cih leh, lei le vana vangliatna teng khempeuh kei hong kipia hi a cih dingin khatna ah Jesu in vangliatna nei lo maw? Authority nei lo maw? A neisa ang pai hi a. Farisee-te, Sadducee-te khawng tawh a kisiksikna pen biakinn a thu a gen khawng ciang thukham hilh siate bangin gen lo in ah authority nei bangin gen hi kici a. A thu pen dawite nangawn in mang a, huihpi guahpite nangawn in mang a, natna siatna dawi kau vei dawi veite nangawn in mang a, vantung vangliatna mah tawh hong pai hi in authority a nei ahi ve. A tuipum khit cianga Satan in ze-et in a ze-et zawh loh vangliatna tawh a kidim pa mah ahi ve. Jesu in leitung paisuk hang a vangliatna khahsuah lo ahi ve. Tua le tua teng a vangliatna hong kipia a cih bang ahi tam? Dena i cih dana Pasian in Adam le mihing pen amah sun ang bawl ci napi in, tua singgah a nek tak ciang sia le pha khentel a theih tak ciang amah tawh kisun leuleu ci dana kisutna nam khat a om kik dan khat a. Hih tengah authority nam khat hong om ahi ve. Lei le vana vangliatna teng khempeuh hong kipia ci. Tua pen bang dana Pasian phawksak kik hiam cih leh, tua authority pen ama a ding hi lo, ama a zong hi lo in ah, Adam a piaksa Satan in a suh pen hong piak kik dingah hong thalawhsak ahi ve. Halleluiah! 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 Aman kitangsam a sak mana hong thalawh, tun ngah ta i ngei cia, ama oi, tun ka kam lo zong ngah kik cia, ama a hi ding hi peuhmah lo. Hong piak ding hong thalawhsak. Heu, Satan i hong thalawhsak sa tun hong pia kik ta ngei a ci ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Tua lianin, oh, ka lungsim phau sang puak kha mena. Hi mah ta. Tua mana vangliatna na ngah uh tak ciangin ah, leimong dong a teti na pau, a vangliatna pen kitangsam e, authority le power tua. Tua pen bel as member of the body of Christ, Khazih in ama pumpi, ama memberte banga na hong semsak nuam ahih cianga, dena Khazih tangmi a ke, Khazih i tan a mat ambassador-te gentehna tawh i gen dan, aman hong khah nuam, giahon laka tuu bang khah nuam, leitung Satan gam laka ei Khristian amah a um mite hong khah nuam ahih cianga, ama budget tawh, ama thaui thautang tawh hong kuansak nuam cia, heh vo ia, na galvan ding uh hih hi ei cia hong thalawhsak ahi ve. Halleluiah. Tua pen ei pilna siamna, ei thatang tawh a kingah zo vet lo. Lam khat pan gen leng, gupkhiatna i ngahna pen bel, tua tung nuntakna i ngahna, Pasian ta i suah theihna ci ni in, a power pen bel i nasepna a tangzai theih nading, i nasepna dena i hei bang hi leh i hei a hiam nading hi na, gupkhiatna ngah nading bel hi panpan lo i ci dia. A power pen bel gupkhiatna ngah nading hi panpan lo. A vangliatna ci ding maw? Na pa in sum hong piak pen a tapa na hih mana sum hong piak hi in, sum hong piak mana a ta hi pan lo nei ve. Tua ciang a power, ama gamluah za hong piakna hi in. Aw, Jesu in ama vangliatna khempeuh nei napi, bang a tun hong kipia ci hiam? Tua pen bang hiam cih leh hong piak ding. A Kha Siangtho tungtawna Pentecost ni-a hong pia kik in, tua ni-a a um mi, amah tawh a kinahvawh mi, amah tawh a nungta khawm nuam, ama sungah a nungta khawm nuam, amah tawh pumkhat suakah a nungta khawm nuamte sungah a koih ding hi na. The spiritual authority and power given to us by Christ. Khazih tungtawnin Pasian in a thuneihna Adam tungah a piak, Satan i a suh pen sut kik. A inn luahsa la kik hi mai ve, a teng kik ahi ve. Pi tu pai teng. Men ong lai din teng kik ci dan. Tu mipi ten teng kik nuam leuleu ci dan. Gentehna pak in a gen pak leng. A thuneihna kituhtuh ven maw, Kawlgam ah zong. Tu ciangciang pen Satan in hong sak, sak pak pen. Gentehna pongmawk hi. By having authority without power is meaningless. Tua cianga tua thuneihna i cih leuleu, tua power, authority i cih pen, thuneihna i cih pen a power lo tawh khiatna nei lo hi ci nuam hang e. Khatvei tak ciang i thuneihna mihingten dena i gen dena biakna ah maw, pawlpi ah maw, innkuan sungah maw, community ah maw, leitung i authority, leitung i thuneihna a tavuan kipiakna omin, Pasian thu sungah tavuan kipiakna omin, dena i cih mah banga pawlpi kimakaihkhop ding i hih mana a mun sang zaw deuh, a niam zaw deuh i kikoih omin, tua authority neihna tawh mihingte seh thuneihna in pen hih Pasian vangliatna tawh a kizui authority hi lo hi a ci nuam hi hang e. I cih mah bang i panmun a sanna a niamna tawh kisai lo inah, ei Khazih tawh i kinaina tawh kisai e ve. Halleluiah. Khazih tawh i kimel theihna, Khazih tawh hun koi dana member suak hun ngah le hang i gen nop tampi tak om, omin, Khazih suah zung thu kha i cih pen bang hiam, upna suah zung thu kha i cih pen bang hiam cih khawng. Nisima 24/7 a Pasian tawh, Pasian thu a lungngai den, Pasian tawh a kikhawl den, tua nuntakna. Nipi khata biakinn i tun ciang beka Pasian a bia hi lo a, i nasep kawm, i anhuan kawm, i lungngaihsun kawmin, i ngaihsutna, i thinking, i thoughts khempeuh, i ngaihsutna khempeuh Pasian Kha Siangtho in hong dominion pen tua a gen nuam ahi ve. I thukhentat ding zong Kha Siangtho in thu hong nei ta. I kampau ding zong aman thu hong nei. I sep ding zong aman thu hong nei, i sep loh ding zong aman thu hong nei. Tua pen bel Pasian Kha Siangtho uk kici inah, tua pen Kingdom of God, King, Dominion cihna inah, tua kumpipa inah thu hong nei cihna hi. Kha Siangtho in a makaih theihte pen Pasian tate kici a cih mah banga, tua thuneihna pen, authority pen mihingte kipiak ahi lo. Khazih tungtawn pen engah, tua thuneihna, kei senior pastor ka hih manin, kei hausapa ka hih manin, kei pawlpi upa ka hih manin, kei ministry evangelist ka hih manin, ken kei ka ut bang ci dep dingin ang tua Pasian tawh ka kizopna tungtawna vangliatna ka neih kei leh tua ka thuneihna zat pen a khiatna nei lo ahi ve. Tua i gen nopna hi. Kha thu sunga authority pen bel power. A power pen pen Pasian kiang pan hong pai, authority pen bel dena i gen, Jesu tawh hong piak khop thuneihna hi in. Ahi zongin ei mihing thuneihna i cihte bel, mihing thuneihnate bel mihing power tawh hong pai lian, mihing power cih pen thautang khawng hin maw, ciang tawh satte pawl hin maw, za thu phiuh cihte pawl hin maw. Power tawh ei tua men hong phiuh ding ka hi maw. Tua pen man power, mihingte thuneihna hi na. Kha Siangtho a pen tuate hi lo ahi ve. Halleluiah. Jesus gives, Jesu in a pawlpi pen Kha Siangtho i power hong pia hi ve. Halleluiah. A pawlpi a khantoh nading, a pawlpi pen aman hong makaih theih nading, stir up bai a hong lokgawp theih nading. Halleluiah. Hong buhcim sik kiaupi tak i tok dana, Kha Siangtho in hong tokgawp le nuam mahmah hi ve. Halleluiah. Khanglo i cih khawng maw, awakening cih khawng, khanglo cih khawng, tua ciang khanlawhna piang i cih khawng pen a taktakin Kha Siangtho in hong tokgawp hi lel hi ve. I sungah buh teipi tawh buhcim bel i tokgawp dana hong lokgawp in, amah hong tektangin, i sungah amah mangpi, bupi, makaipi hong semin, tua pen bel Khazih in a tua bangah i pawlpi sung, i community sung, i innkuan sung, i society sungah na hong sepgawp theih nadingin a Kha Siangtho hong pia hi ci. Halleluiah. Tua a Kha Siangtho tha lo tawh pawlpi zong kimakaih thei lo. Tua Kha Siangtho tha lo tawh Pasian na i sep hang zong lawhcing lo, muibun lo, effective lo, impact om lo. Jesu in ama min sungah, Jesus gave that authority in his name. Jesu min in i cihcih pen e. Khatvei taktak, khatvei vei hih Jesu min pen ngaihsun mahmah kai ve. Yangon ka om lai U Kam, Sudaw Kam maw, li taih deh kha. Tua tawh kizui zel in ah nitak ciahhak bang lo khawng, an sai khawng ne ciahhak, an sai ci ziau ne maw, a dang gen kei ni maw. Sa deuh sai pai. Cianga mawtaw a pangah thu in ah zun suak ei cia. Thaphei, JK, zun na thak ma-in Jesu minin ci masa in aw. Bang ding hiam, bang ding maw ka cih leh, amah i khawng pen kha gilo, dawi gilo tampi tak om, tua pen amah ci dona bum le kau khawng om thei mah. Tua dawi gilote siansuah masakna, Jesu minin ci le a dawite tai hi a ci nuam, tua ang hilh a kinei ahi ve. Zong na na hoih peuhmah maw, Jesu minin ci masa in. Ina na i sep khat peuh, i gen khat peuh Jesu minin i cih tak cianga, ka minin thu nong nget uh leh, ka minin, ka minin, ka minin cih vive, Johan sungah bang ka minin cih tam pha deuh in. A tua leh tua Jesu min i cih pen bang hi mawk hiam? Understanding Jesus. Jesu i telna ci ding maw? JESUS, Jesus. Ei pau in ZEISU. Kei le Sia Do Khup va sin hi le ve, JESUH. Hi lai ve, Jesu. A spelling kibang kei khan teh. Jasua a ci om in teh. A tua a spelling le a pronunciation pen maw, tua power a nei pen bang hi ding? Jesu in ka min tawh a cih ciang, thu i nget tak ciang Jesu min tawh i cih ciang, Jesu in a min tawh, a min sungah tua vangliatna thuneihna hong pia a cih ciang, what is that name? That name, what does it mean? Tua a min a cih pen bang hi ding hiam? Tua pen theih huai sa mahmah kai. Jesu in tu ciangin ah ka min tawh thu nong ngen nai kei uh hi, tua man ngah lo hi teh a ci lailai. Tua ciang a min bang hi ding hiam? A tua thu bel kei zong Pasian hong piak tantan ci mai ni, a tuma kum nih lai khawngin The Power of the Name of Jesus cih thulu tawh Zoom ka gen khat om in, tuate tun gen man kei nin, a tua i a point khat gen pak leng tua i a filo ci nin maw? Jesu pen bel mitmuh theih Pasian hi in, Thuciam Lui ah Jesu thu kigen, Thuciam Thak Jesu khit ciang a Jesu i thu mah kileh gen kik in a Kha Siangtho kigen in. Jesu tawh lei le van kibawl, Piancil a lian 1 a neu 1 sang, Johan a lian 1 a neu 1 upa zaw i cih dan a, tua Johan i gente ahi zong, a Jesu mahmah hong pai cianga hong septe ahi zong, hong piakte ahi zong, amah thu kigente, a nung a mai a kigente, ka sisan, a sisan hangin i cihte, singlamteh tungah hong gupkhiatna hangin i cihte, a liamma hangin i cihte, hong sepsaksate. Hih ci gen pak leng Jesu hihna, nihna ah hong sepsaksate, thumna ah hong sepsak lai dingte. Tua teng a huama i upna, tua i upna tawh i pulakte pen Jesu min tawh pulak kici ve. Halleluiah. Hong sepsaksa, hong piaksa, hong piak lai dingte le ama hihna teng kei a hi, tua sung panin ah David in Goliath a do lai ding tak na simmawhpa Pasian min tawh kong kuan hi ci ve. PASIAN cih tawh a kuan cihna hi lo ve. Tua tawh kibanga Jesu minin i cih tak a tua i vangliatna sungah ci ding maw, a tua hangin ci ding maw, tua i platform tungah ding ciuceu in a ci ding maw? A Jesu i min i cih tak ciang a Jesu hihna suangin cihna hi in. A Jesu i min i cih tak ciangin ah, a JESUS cih a min peuh tawh kinial lelen, no a tua na ci hong sak mang kenteh khawng peuh ci in, a tua a laimal tawh, a laimal a tawm a tam peuh khawng tawh buai in, tua sanga a tua a Jesu i upna, tua amah hong piak, hong sepsaksa, hong piak lai dingte tungah i din ngamna pen Jesu min kici hi. Halleluiah. Hong sepsakna ama hihna teng ci in ah, the same authority he shared with his disciple. Ei mahmah pen tu laitaka thu um mi dang le kei pen a nungzuite a piak pen mah ve hong piak. Halleluiah. Halleluiah. Ei a tak ciangah a dau zawng pia hi lo ve. Kha Siangtho nam 70 a om hi lo, khat bek om ahi ve. Amen. Paul in kician takin hih tengah bang gen keng in ah, Rom sungah bangci gen hiam cih leh, sihna pana Khazih Jesu a thokiksak Kha Siangtho tektek mah hi na sung uah om pen ci ve. Halleluiah. Amen. En ei a pen a dau zaw deuh ding sa in ah, Billy Graham te a khawng, Benny Hinn te a khawng, Pasian mizat mi minthang zaw deuh te a pen amau a Kha Siangtho a lian deuh, a kei leh a sit deuh, ei a tianga a tu zaw deuh, a kei leh a hi pha lo. Kha Siangtho bang leh a siangtho pha lo. A tu pha deuh hong kipia ding dan khawng kituat in. Pasian i hong piak kha, a Jesu tungtawn hong piak a min i cih nungzuite tungah a piak pen nang le kei hong piak pen mah tawh kibang hi. Halleluiah. Tua pen bel ama kha i sung om ahih tak cianga tua in amah hong kisunsak thei hi. Halleluiah. Tua pen bel ama i power, ama i authority i cihna hi. Cin tengah spiritual authority dena i cih taka thuneihna, human authority ci om in cin, spiritual authority ci om in cin. Human authority ciang bel nu le pa thu mang ding, taten uzaw thu mang ding, hong uk kumpite thu mang ding. Aina za min le za panmun tawh kisehna tungtawna thuneihna hi in. Kha thu a bel panmun om lo ai ve. Halleluiah. Tua cianga a hang lah i ci hang lah i tungsiahte, kha thu a panmun om lellel, ka tungsiahte kei sang lian zaw tuan kei cih ding lai tuan lo leuleu. A tua pen mihing community society om ai cianga human setting khat na om veve na. Human setting tawh i om lo a lah mi ei bek nungta hi lo i cianga. Note leitung tawh na kisai kei uh hi, lawkah neh masai ci deh, leitung tawh kisawh vet lo ding ci leng lah, lem lo, an pen leitung na mah hi zel a maw. Puan kideih, mawtaw kideih, tua zong leitung na mah hi zel a. Tua ci a leitung na pen koi cianga zuih kul dinga, a kha na pen koi ciang zuih kul dinga, tua pilvang mahmah a kul hi in. Mihing authority, kha authority ci om in. Kha thu tawh kisai a thuneihna, Pasian na ka sep nadinga thuneihna, tuiphum pastor ka hihna tawh ka nasep theihna bel ka tuiphum bulpite hong piak thuneihna ai ve. Jesu hong piak hi tuan lo tua bel. Pasian hong piak zong hi lo. Tuiphum pawlpite hong piak. Deih loh penin tuiphum pawlpite in amah hong pakta kei leh hong lakhia thei. Hong lakhia leh a tuiphum pawlpi sungah na sem thei nawn lo. Pasian na ka sem thei lai na. Pasian thu ka gen thei lai na. Kei tungtawnin min Pasian a um thei lai na. Um thei veve. Ahi hang human setting, mihing setting sungah om ei ciah tua tuiphumte i piak zong thupi i cihna maw. Thupi, thupi veve. Ahi zongin i theih dingah tua a kha sungah thuneihna pen bel Kha Siangtho tung pan bek kingah in a mundang pan kingah vet lo ai. Halleluiah. Halleluiah. A uzaw i hih man le, RC ka hih man RC tungsiahte, EBC ka hih man EBC bulpi pan kipia, Seven Day ai ciah ka Seven Day bulpi pan hong kipia ahih manin nang a pen power om deuh tua, tua bel human setting mihingte i nia chiahna ah bel thu nei zaw kha ding. Ahi hang Kha Siangtho in pen tua en lo ai ve. Amen. I nasepna min, ei tungtawna min Pasian vanglian a muh nading pen mihingte piak a tawn hi lo in ah, Pasian Kha Siangtho tungtawna pen a tawn ai ve. Amen. Ahi hang i cih takin ah mipi tawh na semkhawm ding ciah bulpi pan hong kipiak zong Kha Siangtho pan a pen zong a nia kikop kul ai ve. Halleluiah. Amen. Only the Holy Spirit is the main person to perform, no one else. Tua cianga na lamdang i bawl ciang zong i thunget banga a pianna, thu i gen tak cianga miten a san theihna, i Pasian nasepna a lawhcinna ci zo lel ni. I thunget a lawhcinna, i lasak a lawhcinna, i laphuakte a lawhcinna, a nelna, i worship, i praise and worship a lawhcinna, a nelna, miten kha thu a ngahna, tuate khempeuh pen khatvei ciang a nasem pen ei kisa kha zel e. Kei ka hih man hi lo na, Kha Siangtho na a sep man ai ve. Halleluiah. Tua ciah a perform pa, a performer ci ding maw, a tayoh sawng pa pen bel, ei bel mi mitmuh a, mi mitmuh a a kilang bek hi na, a na a sem taktak pen Kha Siangtho hi den ai ve. Halleluiah. Tua ciah en khatvei ciang Pasian sangah a minthanna le a pahtawina khawng en kingah nuam zaw kha pahpah zel in. Tua ciah lem lo zel in. Dena i cih mah bang, nang hong kimuh nadingin i cih mah bang, i piakkhiatna, i sep i bawlna, i sum i pai, i hun i ni, i theih, i pil i siamna, i piakkhiatte pen ei hong kimuh nadingin hi nuam pahpah khat veve ciang. Kei hong kitheih nadingin, kei hong kipahtawi nadingin, kei ka popular nadingin, maipha ka ngah nadingin, pahtawina ka ngah nadingin hi nuam pahpah in. Pasian a kimuh nadingin ahih nak leh Pasian in lemsa ai ve. Halleluiah. God exercise his authority and power through believers. Pasian in ama i hong piak authority le power pen bang hunah kua ading zang amah a umte tungtawnin a vangliatna zang ahi ve. Pasian in hong piak vangliatna le thuneihna pen kua ading? A um mite adingin. Koi ah zang? Aman ama a kimuh nadingin zangin. Authority le a power zong ei a tangko le ei a genkhia, a comment, a kei le a proclaim, a confess, a tangko, a pulak, a sawl, a gen, a ngen bek hi na. Ei bel sunset bang hi leh, sunset a pei tua a buhtangte a phusuakna a lawng kihi lel ei bel. A sungah a pei a gawigawi a sawnsawn khat a na om man ei, halleluiah. Ei pen bel a lawng kihi lel in. Tua pen Pasian in ama vangliatna teng ei zangin na a sepnop man hi cihna hi. A nuai-ah not democracy but theocracy cihna. Pasian in bel a tamzaw thukimna tawh democracy tawh na sem lo ahi ve. Ei bel tamzaw thukimna tawh bang hiam cih leh democracy thupi ahih cianga ci ni. Thuneihna panmun a sang zaw maw, yathu a sang tawh Pasian in na sem lo. Bang tawh sem? Ama i thuneihna bek tawh sem. Hih pa, den a i cih mah bangin a panmun sang zaw deuh vei. Amah tua yathu hi ei. Hih ni a niam zaw deuh vei. Tua ciang hih pa zang zaw deuh ning, hih zang zo kei, kei zaw deuh ning a ci hi lo in ah, aman ama vangliatna tawh zangin. Democracy le theocracy i cih bel zong tampi gen luat kul kei sam hian cin. Pasian in bel a tamzaw thukimna tawh zang lo in ah, ama cih tawh thu khenin ama cih tawh na sem ahi ve. Halleluiah. I cihnopna ah khatvei tak ciang pawlpi sungah zong democracy kici in ah hoih mahmah in vote kikhai in, a diakin ah ei Tuiphum bang pen vote tawh kikalsuan in kikhial lo sam. A kikhial lohna bel bang hang, a vote khiate mah i zuih ding pa, hi pa aite maw, kei zuih hi sam, kei khial hi sam, aite ci zuih a kul hi in. Hoih pen cihna zuih kol lo. A Pasian thu lian bangah bel a man taka, den a i cih bang, tak bangah Pasian in na a sep nadingin aman mi hong dong lo in maw. Ama i theocracy, ama i thuneihna, a tamzaw thukimna hong dong lo i cihna hi pong ei maw. Pasian in hi a cih leh ahi, hi lo a cih leh hi lo in ah, koi maw hi ahi tam, hi kei tam, no pawlpi upa meeting kaikhawm un la, a tamzaw in a zawh leh hi ci ni, ci lo ei ve Pasian in. Tua i cihnopna hi ei. Kitel maw? Na sa le ing. Khazih sunga om mite, amau sungah zong Khazih om. Tua bel Johan a lian 15 a neu 5 na i gen hi in cin. Rom sung khawng Paul in limlim ngen mahmah in ah, Khazih tawh luahkhawm ci, co-heir with Christ, give his authority. Khazih tawh luahkhawm i cih tak ciang bang a gen nopna hiam cih leh, a vangliatna, a thuneihna hong hawm cihna hi ve. Amah hih theihna, amah min sungah vangliatna, lei le van a vangliatnate tun ka ngah hi a cih pen kua ding hong zangkhawmsak nuam ahi ciang. Halleluiah. Amen. Tua hong zangkhawmsak nuam ahi ciang spiritual authority pen nang le kei zat theih dingah hong piak hi in. A nunungah, a nunung page hi ta i zo ni ei, minute 10 sungin. Bearing the image of God. Pasian mel gah khia ding. Halleluiah. Khau pai ei. Pasian i sutna pen a gah gah ding. A khu. Luang khia mai ding a khu. A khu a. Johan a lian 15 a neu 5 den a i gensa. Keimah in lenggui. Hi tang bang khat kisam lai, I am the true vine hi lai mah. Lenggui taktak ahi ci mah. Nang pawlkhat a true pen pa kei khat kha zelin. Keimah lenggui ka hi, note pen a hiang na hi uh hi. Kei sung na om uh leh no sung ka om ding uh hi. Gah tampi na gah ding uh hi ci. Hi tengah hih a fruit pen bang gah hi ding hiam? Maw, dena cih mahmah bang gah hi ding hiam? Hi na hih pen kei zong, keiman zong gen ngei, mi gen zong tampi tak za ngei, Sia Min Thangte gen zong tampi tak kizaza in. Tua sung pana hih tegel pen kilim gen mahmah in ah, hih zong kigen zeuhzeuh in ah, hih kigen mel lo ai ve. A nuai a pen, a nuai a pen. Kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. Kei tawh nong om ding uh a, kei zong no sung ka om ding uh a, gah tampi na gah ding uh hi. Kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi. Tua pen zani ka cih taka, zani ci kha zel. Mun dang ka gen le, hih teng ka gen confuse kha zel ing ina. Zani kong gen sa na thei na ua ci. Buai di ven maw. Kong eng sa piak ko ci. Bai o to tu. Jesu in kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi ci ahih teh, amah lo a i hih theih loh ding bangte hi tam? Ci ci o ni. Ai kei leh tua bek thuk lua in a gah ai maw? Tua a gah pen bang gah ai tam? Hai gah. Pasian melsutna gah maw? Tua Pasian melsutna gah i cihte pen bangte? Kha Siangtho in ei zanga hong sepkhiat dingte. Ci hong nei mah tomin. Tua le vai siang zio, kong genteh sawm hi ven. Kenteh na zat kul nawn lo. Ang gen veve bang sesa. Gen veve hang cih bel ciam un a kong gen a hi na, gen cian a kul khat om in maw. Jesu loin bangmah hih thei keng, nang Jesu loin bangmah hih keng kici ve maw. Everything. Jesus is my everything. Na khempeuh Jesu pen ka bangkim hi kici. Tua pen bel kidop huai sa kai ve khat veivei. Ei ut banga gamta in Jesu pen ka bangkim hi ci pen lem lo ai ve. Kha Siangtho a kimakaisak, Kha Siangtho tawh a dim kingking khawng hi leng bel, ka hoih le zong Jesu, ka siat le zong Jesu a ci hi leng bel lem ai ve. Ei bel i hoihna tawm mahmah, i siatna tam mah i cianga, ka bangkim kei pen te cianga Jesu aina kimu thei maw ka gen nopna. A Jesu image kilang mahmah loin ang kei Jesu hing i ci pen lem lo ve. Tua ciang Jesu loin i sep theih loh om hiam? Jesu loin na sep theih om na cin hi i ci tangpi in kidong leng om lo kici kha ding ahi ve. Ka paipaina khawng a ka dot le a tam om lo ci. Khial lo. Tua Jesu lo tawh i hih theih a om lo sen om in. Jesu tawh i sep theih loh sen zong om in. Jesu bek tawh i sep theih zong om in. Jesu lo tawh, sorry. Okay, gan ki. Jesu lo in bangmah hi keng i cihna gentehna in ah, lawm Sumung i laphuak bang ai ta. Ihmu khempeuh thokik lo, zing khuavak man zong hi kei. Na khempeuh Topa hong khiat man hi, ka dailen theihna, ka tuidawn theihna, ka huih dik theihna, ka nuntak theihna, ka nasep ka kuan theihna, sangkah theihna, ka zi ka tate cidamna, tua teng khempeuh kei hang hi kei, Jesu hang hi, Pasian hehpihna hi, halleluiah. Tua zong khial kei. A tuate pen Jesu sep hi lo e. Jesu in gah tampi na gah ding uh hi, kei lun sem thei kei lute a cihte tuate sen hi lo e. Normal life a gen hi lo. Tuidawn dailen an nek Jesu sep hi leh Jesu nei lote zong tua sem ahi ve. Tua ci en tiltel ding e, phincil mahmah ding. Sydney thang ci dan a, Sydney ka maw kici dan. Sydney vai pian ding e khat e ve, critical thinking. Tua leh Jesu in kei lo sem thei kei nute a cih leh a bangte hi ding. Jesu lo tawh a kisem thei ngiat lote ahi kul ahi ve. Amen. Buaih ngah gualzawhna Jesu lo in piang thei keng. Okay, tua bel Jesu tawh a kingakna hi na, tua bel khial tuan kei. Ahi hang Jesu um lo zong buaih ngah tampi tawh om e ve. Tua dan en ding. Tua hi cianga tua ban gen leng Jesu lo tawh na sep thei a om na ci leng om lua kisa, Jesu tawh i sep a om lo zaw ahi ve. Tua le et leng kitel ahi ve. Jesu tawh i sep tawm cih taka tawm hi zaw ahi ve. Jesu tawh i sep, Jesu in ei zanga a sep a gen nuam ahi ve. Dena lawm cin i gen takin Jesu in ei zanga hong gahkhiatsakte pen bel a kilatkhiat tak ciang ei min dawk lo in a Jesu min dawk lian ahi ve. Ei hong kimu lo in a Jesu kimu valval ahi ve. Halleluiah. Jesu lo a i sep tak ciang ei kidawk valval ahi ve. A Pasian nasep mahmah zong e. Gospel zong Jesu lo tawh kisem thei lua. Jesu lo tawh Pasian thu i gen tek mana ei deih tek kikai in a Jesu nong an balkek mang hi ve. Lemo. A Jesu, a gospel Jesu lo tawh i sep ciangah a lem lo hi in. Pasian na sem in ah Jesu sang ei i kidawk zawk le pen tua pen Jesu in sem lo, en sem cihna hi zaw. Jesu in hong sem le bang ei kidawk lo, amah kimu tua in nang hong kimuh nadingin i cih maw. Gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, ka thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in ka cih pen ka gamtat zia ding ka theih loh man hi lo ai ve. Ka kampau zia ding ka theih loh man zong hi lo. Ka thu ngaihsut zia ding ka theih loh man hi lo in ah, kei a a kizat ding deih lo kai ve. Halleluiah. Ama a kizang le ut kai ve. Halleluiah. Kei a te khawl phot. Jesu nang a hong tangsin. Tua hi le pen ama a zang le pen ama technique le ei technique kimang ta lo ai cia maw. Hihte tawh ka hopih dan ding pen kei mihing hihna tawh ka hopih nop dan le Pasian in hong hopihsak nop dan kibang lo ai ve. Tua hi cianga nisim naisimin i Pasian nasepna, innkuan kimakaihna, i pawlpi makaihna ah Jesu i zia, Pasian Kha Siangtho i dan hungaih den kisam ai ve. Halleluiah. Hungaih den kei leng Pasian na pen en kisem kha pahpah ai ve. Pasian na pen Pasian lo tawh kisem thei lo ai ve. Amen. Kha na pen Kha Siangtho lo tawh kisem thei lo ai ve. Tua cianga tua manin Pasian a sun, i sun i cihcih dena lawm cini cina. Pasian i sutna, Pasian mel i sutna tua gui le gah dingte pen Kha Siangtho loin tua gah thei lo ai ve. Kha Siangtho a nei lote Kha Siangtho gah gah thei lo cina i pah lel ai ve. Amen. Tua cianga Jesu in ah kei lo tua na gah thei kei ding uh hi cih, a cih pen amah i kha gahte ci ding maw. Hi na. Hih 15 pen maw sim suksuk leu cin seibuan sa huai mahmah. Nai cing ding ta gen nawn kei ni leh. 38 ah, kei hong um mi khempeuh in a sung uh panin nuntakna tui gunpi bangin luang ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah cih taka ngah kai ve hi pen. A lian 4 sungah pen Johan le, sorry, Topa Jesu le Samaria numeinu kiho in ah, tui dawn ding pia o ci. Kei dawn, kei piak pia lecin dangtak nawn kei ni teh. Aw, tua le tua hong pia ve leh ci in ah. Hong pia ve leh ci in ah, pia lo in ah, na pasalte va sam o ci pong. Tua na pasalte va sam o a ci pen a piak nai se. Jesu tui pen a pasal ngah teh. Jesu zong maw, khel mahmah khat ve cia, a sai ko sang lua e. Jesu maw hai, Jesu maw hai vet lo. Second thought, third thought khong tawh na sem e. Amau zong pil peuhmah kidawng leklek. Tua mah le tua Samaria numeinun gupkhiatna ngah in ah, amah piangthak ahih cianga, Jesu ngah ahih ciang aman nuntakna tui a dawn kha hi in. Amah si nawn lo, dangtak nawn lo. Tua pen level 1. Hih pen level 2 ahi ve. En gupkhiatna thu a sang, en a um, en a dawn kha ciang bek hi lo in ah, amah i sung mun ngah in ah, i sung pan a phul kik pen a gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tui i dang keu tak ciang hi ciah a dawn bek, tui dawn leng pen, dawn pah leng i dang keu lel in maw. Ka dawn ciang pen tui ka sung om ahi ve. Kician mahmah. Tui dawn le tui i sung om. Kuan nial nuam, tuan kuan nial nuam. Tui ka dawn ciang, tui ka sung om. Tua pen Johan 4-na i nuntakna tui. Johan 7:38 i nun tui pen bang hiam cih leh, kei pen tui sung lutsuk. Tui sung lutsuk ka hih ciang pen le sungah tui ka ku tak ciang, kei tui sung om hi lo, tui kei sung om hi lo in ah, kei tui sung om ka hi ve. Kei tui sung om ka hih cianga, Jesu in nang sung kei ka om, kei sung nang om a cih. Pianthakna level 1, kei version ci mai ni in ah. Pianthakna level 1 pen Jesu i sung a omna hi in. A level 2 pen ei Jesu sung i omna. Halleluiah. Pianthakna level 1 pen nuntakna tui i dawnna hi in. Level 2 pen ei sung pan nuntakna tui a phul kikna pen ahi ve. Amen. Tua nuntakna tui a phul kik pen Jesu lo tawh piang thei lo a ci ahi ve. Halleluiah. Mite in gupna a ngah nading, mite in Pasian mel a muh nading, mite in Pasian hoihna a muh nading, mite nuntakna Pasian tawh a kimuh nading pen Jesu lo tawh piang thei lo a ci ahi ve. Dena i gen masak itna, nopna, daihnate, kei kong piak daihna, itnate, leitung piak tawh kibang lo a ci tua, Jesu i piak thei itna, nopna, daihnate a Jesu lo tawh piang lo a ci ahi ve. No le no kipia tawm thei lo a ci ahi ve. Amen. Tua hi ciang kei kong piak, tua gah tampi na gah ding uh pen kei lo tawh gah thei lo ding ci leuleu. Ahih ciangin Aman nang zangin gah nuam ahi ve. Halleluiah. Amen. Amah a sun nang tungtawnin amah a sun tampi gah nuam ahi ve. Halleluiah. Amen. All authority in heaven on earth has been given to me. Dena i gen maw, Mate a lian 28, 18 ah. Tua a image i cih pen bang, aman ei hong piak, sihna tawh hong thalawhsak, thawhkikna tawh a vangliatna hong laksak, a Kha Siangtho tungtawna hong piak kik. Jesu Gumpa Topa i sanna tungtawna hong piak kik tua vangliatna. Tua pen bel ama ading kitangsam lua ahih cianga Satan ka zawh nadingin ah ka thauvui kicing kei deuh in a koimah hawteng va thalawh pak ning i ci a, ama adinga thauvui a va tawsuk pak hi loin ama ading kicing lua. Ei hong piak ding hong thalawhsak e. Halleluiah. Eden huana a ngahsa Piancil a lian 1 a neu 26 a Pasian in amah suna hong bawl. Lei le vana thunei zo dinga Satan nangawn, Satan nangawn kawk le a tuisuak zo ding. Tom ngen mai le. Satan nangawn kawk le a tuisuak zo ding zah a thuneihna a nei kim lai pen kikhem zo ahih cianga Satan zong a masa Adam khem zo in a, a nihna Adam ahi Jesu pen a tuiphum khit tak ciang ni 40 an a tan khit ciang khem kik sawm a kibang ang pai a ve maw. A nunung Adam ahi Jesu in pen tua khemna ah puk lo ahi ve. Halleluiah. Na gilkial ciangin ah an sangin ah Jesu na thupisak zawkna, na lungkham pen laitakin tua piahtana sanga Pasian lian na sak zawkna. Halleluiah. Na zawn pen laitakin a sum lompi mi billion sanga Pasian bang lian na sak zawk veve na pen gualzawhna na ngahna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in gualzawhna a ngahna pen tua deceitful ci ding maw, hong peipuang thei, hong khem thei. Peter masa a lian 5 a neu 8 ah Satan in ah humpinelkai man kua ka nawmvalh ding hiam ci a zongin tua hong nawmvalh theih nadinga a tuamtuam leitung hoihna tawh i kitangsap tuamtuamte mah hong zangin a gilkial pen laitaka an power kitangsap pen laitaka aina tip khat gen kik pak ni i tawp nadingin ah ka mai-ah hong kun lecin hih lei le vana hih ukna teng pia ning ci ven maw? Mate a lian 4, Luka a lian 4 a kibang lian hi. Aw ci leh en hong ngen leng Lai Siangtho sung bel kigelh kei in a yang hi ci i zop theih ziau ding khat bang om hiam cih leh Satan in tua laitaka Jesu a piak sawm authority pen bang hiam cih leh Adam tung pan a lak pen ahi ve. Tua pen Jesu in singlamteh tung pan hong sihna tawh hong thalawhsak kik in ah nang a ding hi kei, thu um mite ding hi ci pia kik ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah a tua pen Jesu in sihna tawh a thalawh tak ciang aman a Satan tung nangawn ah a zo nuam hi in ah a vangliatna bek a deih kua uh hi lo ahi ve. A lusu bupa that lopi in ah a neihsa laksak ve, hong gawi dih ven. Aman a lusu bupa that masa ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A lusu bupa that phot ahih ciangah a thah khit tak ciangah hih pen nang a hi kei, Adam, Pasian in amah a itte a piak ding a koihsa hi, va la in. Nena i gen nop Topa Jesu in Satan i khem laitakin va sikhu ziau henla, va bia ziau henla, van le lei a vangliatna teng, hih thuneihna teng nang hong pia ning a cih laitakin phiat lan takin, aw, hi ei leh, koi hong pia uh leh. He vo, thu um mite ngah vo, hong ci leh ngah thei ding. Ai ang, Satan pen i tungah om den ding ahi ve. Tua ciang Satan pen i nuai-ah hong koihsak nuam ahih ciang aman hong zawhsak in, tua tungtawnin ama gualzawhnate a ngah hi hang. Tua pen bel hong thalawhsak, ei hong piak dinga hong thalawhsak authority pen bel Satan in Adam tung pan a lakkhiat. Jesu in hong pia kik o ci ziau loin Satan lutang satkham sitset, zo sitset, a lusu bupa a ngawng tan. A leitung thu in gen leng gawi vui. Pasing Kam Sing in ah ciamnuih khat gen in ah, ka khuavengte tawh kitawng khat pa lawmten buan ngawp ngeingei, tum tuk sat tuk, tuan cil sat zan dikdek, tuate ciahsak. Tuan cil dikdek, tuan zan dikdek, tuate ciahsak. Tua dan in ah Jesu in tua dan ciahsak lo ve. I cihnopna ah a power hong piak pen Adam a piaksa hi in, Pasian i sutna pen hi in. Tua Jesu in authority pen tun ngah kik ta ing hong cih pen bel Pasian i sut kik theih nadingah a image pen hong pongtun kikna, hong restore kikna hi. Halleluiah. Tua a ngah kim dingin mimal khat kim ciat Topan thupha hong pia in hopih ngiat ta hen aw. Lungdam ei. Lungdam mahmah ing ei. Vekpi in ding tuni-in ah ki-apna